Tini tang shalo bubagra produt achaima salno rogoi korbuk tipra mothani adong rok poshim korbuk Krishna Chaudhary kamini khoroksa takhok kolom johiri angno jora kedengma romoi bohokni nobar hamya bemar manjagoi tongmani talini yagolo jibisa khamnogo talangoi operation khlaijagoi phaimani yagolo tabuk hati barni hai thongro klaijakhnei khnaoi je yak chuksak thangoi chobalaikha प्रथम कैंपो देह दसी दो बहा आंटी इनके आप के थंगे न काम था अस्पताल ले nge tabuk nini o rugi engmani le bobu shirogong mani mujuda tongkhana उमन प्रथम देह दसी दो अब ने तब 21 के गन था 21 पासे nge nini o rugi engmani bisingte neng bo sak khamnok rogo thangkana tabuk sungdora जीवन रथा आगतला जीवन रथा करबो हइते जीवन रथा बाय ताइतारा tabuk Krishna Chaudhary parao phaijak phaioro sopaika o jago chini akho khamia hini khunakasang haini bagi chung oro tini bubagrani je dagimung tini bini birthday chung palayo korbuk sub division obo palayo tei chini korbuk sub division area je poriki dogan hai potoi jaga chung palai tongo haipano special khlai chung tini o jaga chini kaisa rugi sori hamia bono chung subasuk khlaina hinai hailai o jagao chung bono tini financial bini onek problem tongo family bo kisa hamia oboni bagi chung bono subasuk khaina paika chini korbuk sub division engai bubagrani dagimung to bo birthday bini special birthday bo khlai di himani hingkake bo lukurongno financial kri rongno nini mase rongno subasuk khlai di hini bo miawa already saklaijak tongo ge chung to continue chung subaino phayo lukurongno je jaga kri rangpusa kri financial kri sajangnai kri chung o jaga jotono subai phayo haipano tini ke chung te kisa special khlai chung boni bagai chung tini o jaga phaika chini korbuk sub division chini pura oro leader kwbangma tongo chini vice president tongo Molita Mohan Tripura bono chini tui phantabo chini orote phai manja phaija chini korbuk block committee ni secretary chini Mama Nakul Riyang ge KCR chini Devram Riyang tei chini adong krak rok oroni chini je top leader of phaibeja oboni bai kaisa sak ani kesarmung kai je जों buskango sudu oro simia जों simia chini jara lukurok tongnai borbo jate je kri rokno borno financial chubadi sajangnai kriyo sajangnai chubadi bubagrani omono naharmung je जों jate buskang thansa khlainani bagai chini omono naharmung te bubagrani bo naharmung je जोंनो thansa khlainani bagai haike जों tini oro phai bono financial help khaimani bo balance tongthok jaka ke noro bo nugui mangkhana je bini rugi bahaijar bo bisnaw mangsi khlai tongo kono mote se bo tini जों bai malane hini asuk jago nin chrimung ani chrimung ke Bisal Deparma angke block committee ni secretary